E te iwi, tauti mai anō rā ki tēnei kaupapa motuhake i tēnei wāhanga o te tau, ko Anamata te ingoa. Ko te anamata hoki te kaupapa o ngā kōrero i te mea kei te kōrero tātou mō ā tātou rangatahi Māori me kī pēnei au ko ngā rangatahi o āpōpō. Ko wai kē atu i a Te Ōkiwa McLean e 23 noiho ngā tau hei kōrero i ngā take rangatahi nō reira e te māngai mō ngā rangatahi tēnā koe Te Ōkiwa. Tēnā koe. E hoa, ko te mātauranga hei kōrerotanga tuatahi mā tāua, he aha koia te anamata mō ā tātou rangatahi i roto i te rāngai mātauranga? Arā te kōrero e mea ana ko te manu kai i te mātauranga nō ngā te ao. Ka mutu te āhua nei kua tino toka tērā whakataukī i waenga i ā tātou rangatahi inā rā kua takahuri ngā whika, e mea ana ngā whika a he rima o ia ono Rangatahi Māori kua kuhu atu ki te whare wānanga, ki ngā whare takiura, ki ngā whare mahi rānei, ki reira whai ai i tētahi oranga. Ka mutu ki taku mōhio, kāore anō kia pēnei rawa te pai mai anō i te tau 2008, hoi anō, Kāre e kore, ā, he, he wāhi tonu kei reira hei whakatikatika mō ērā o ā tātou rangatahi kāore anō kia kuhu ki te whai i aua pukenga, nō reira kāre e kore ka aronuitia tērā hunga e te, ā, kāwanatanga o Reipa i tēnei tau. Me te aha he rā nui e kainamu mai ana, ā, mō ngā rangatahi Māori kei roto i ngā kura tuarua o te motu, nē aha? Āe, kāre, kāre e kore e hīkaka ana ētahi, ā, ki te, i te kainamutanga mai o te putanga o ngā māka NCEA o te motu, ā. Hīkaka ana, mataku ana rā. Āe, mataku ana, tūtakarerewa ana rānei i runga i te rangirua, mehemea ka puta ō rātou nā ihu. Ā, nō reira, e ai ki te kōrero, mai i te tau mā iwa ki te tau 2007 he 18 ā, ōrau te pikinga o te hunga kua puta ō rātou ihu i, i te NCEA, arā, i te tau kua hipa, ā, 80 ōrau ā, ā tātou rangatahi Māori e puta nei ō rātou ihu i roto i ērā kaupapa. Hoi anō, kei konā tonu te whāruarua i waenga i ā tātou rangatahi Māori me ngā rangatahi o tauiwi, o iwi kē atu, arā, ko te, ā, ko te, ko tā rātou, ko te 90 ōrau. Ahakoa, āe, me pakipaki tātou i te angitūtanga o ā tātou rangatahi, hoi anō, ā, he, he wāhi tonu hei whakawhanake ake. E kī ana te kōrero mā te mātauranga ka whai mahi te tangata. Nō reira, he aha ngā kōrero mō te whai mahi a ngā rangatahi Māori i tēnei wā? I tēnei wā kei te tika tonu, mā te huruhuru ka rere te manu. Ko te, ko ngā huruhuru e kōrerotia nei i tēnei horopaki, ko te whai tohu mātauranga e uru, e uru ai tā ā tātou rangatahi ki roto i te mahi, arā, ko ngā kaupapa Kiwi Can Do, Mana Mahi, ngā kaupapa mahi a te Minita Mahi a Willie Jackson. Nō reira, Āe, e, kua heke ngā whika i te 11 ki te 9%, ā, nō reira, ki taku mōhio, ā, ahakoa e, e whanake ake ana ā, aua tatauranga, ā, kei konā tonu he wāhi hei whakawhanake ake, ka mutu, whakapono ana au, ā, ka aro nuitia tērā hunga e Willie Jackson i te mea, ā, kua puta i a ia te kōrero, ā, ko te pīrangi ia, ia ki te, ā, whakakati, ā, i taua, i taua puare. Ā, huri rawa ake ki te ao ngahau e hoa, e ngahau ai tāua hei whakatepe i tā tāua kōrero i tēnei wā. He aha ngā waiata hou o te wā e whakaokohia ana e te hunga rangatahi, e hoa? Ā, ko ngā, i tēnei wā, inamata nei e huri rauna ana, e tua ana te pēne o Tomorrow People, ā, ehara i I te mea he waiata hou, engari kei te waiatatia tonutia ā rātou waiata kua hou ki ngā taringa o te motu. Ā, hoi anō rā, kāre e kore e hīkaka ana te iwi ki te konohete nui a Six Sixty, ā, ka tū hei te Pēpuere, hei te takiwā tonu o Te Matatini, hei taua Hātarei tonu, ā, te pāka o Western Springs, o Ngā Puna o Waiorea, ā, kāre e kore, ā, Koirā te te tino e aro e aroa nuitia ana e ā tātou rangatahi i te mea hei taua wā tonu ka ka whakatae ka whakatakaia, ka whakaputaina ā tā rātou ā kōpae hou ā hei Pārekarekatanga mā te marea. Tēnā koe e hoa, me pēnei noa ake te kōrero e hoa, ko koe tētahi o ngā whetū maiangi o te ao pāpāho Māori i tēnei wā, kua mātaki au i a koe i te tau nei, kua tino whanake koe, nō reira e mihi ana ki a koe te ōkiwa i ō kōrero i te rā nei, tēnā rā koe. Tēnā koe. Kia ora.